in lama kan lo ti thei poimo mai chu in soi zoi ani a ni tina ke kal ni tin lo pon kar khata voinga vel minute som thum ta minutes somli panga vel te cycle khalte tlan te po tha ke kal ai chon tlan khal a thale zok ka chuan strength training an ti hemi push up ti te pull up te mo squat kan ti te khang te kha ke kal rungot ai kha chonan a thabi boka ele ina poimo boka thai na ring thei te whole grain an ti mai atra vai mi mangchi te bean chuan sanga nat te tha chuan soile soinu chini cold drink thil kan mom ei process na kan ti mai a packet ang chi chips kan ti heng zong ti hi in sum vek in sum kha poimo bokani chuan ramhul dam doile hemi ele in ate chonin purun war e tam te po hi tha purun war hianin khami cholesterol te thau chia tu te kha aveng theya adam doi na mumi nei the boka ani lo pon ani tin hemi zung khatama zung hi e tha green tea hianin katechin sapai he hianin thau chepai kha puya ni tin no ni amo no thumamo e tha chuan so thing te po hianin digestion a puya a tha chuan ai eng hianin kurkumin na paya he hianin real thau bo atiang kha ati tlem theya apple cider vinegar te po a thave tho boka chuan amal khai runga chuan eng ma hi nge a thok tak lo a thok thalawa chuan eile in nisana kan soi sum ngai te le etam ngai te in soi zoi te chuan in taksari na ti hniam te zan mut that te hemi rulu ha na khatiang sang ti tlem te kha apoi mo vek ti hreila in thulo bom tak chu khatiang kan ti khan dam doi amum te po va e kher lo khan than ni atanga thathum vela te po yang kha ami ril thau bo te kha kan ti tlem duai thei ani chuanin ijata kan soyang khan aba ka khanin Garcinia indicum kokum man tia heng te po tha nim butui inte chuan trifala hi thaboka emi kan ril te he ti thiang lima ril te po detox thei boka chuan OpX antia hei hi lemon balm le mulberry le mugwort anti khatiang impol khani eilina bean te oat te chuan protein tamna e tam te po tha chuan probiotics food anti mai cho kimchi ang chi te ei bekang te po nyang chu han te po e tha tin marcha te po amoi tok e te po thave chuan thlai na hring ang chi te kha e tam kha tha ni